Manera nos tur sa, a sali den medionan di komunikashon e subida di preis astronómiko riba asuntu di kombustibel ku ta bai wòrdu efektuá aki na Anto nos di nos parti a wòrdu aserká for di den wikènt pa nos miembronan pa nos wak kiko ta pasando, wak ku e loke ku ta tumando lugá ta algu korekto. Mirando e relashon ku nos tin ku Curoil, nos a pidi Curoil duna nos un informashon ta kon e kos aki mas o ménos hinká den otro. Curoil a duna awor aki di su parti, kaminda partidonan ta ta hopi abrí pa hasi pregunta i pa por a komprondé, pero awor aki nos next step ta ku nos ta bai pidi gobièrnu òf ta un eksigensia di nos pa pidi gobièrnu pa promé ku awe tardi shetor e laga BTP huntu ku gobièrnu huntu ku Curoil bini pa splika komunidat e subida aki. Nos a komprendé pero semper bai ta keda ku e pensamentu ku e loke ta tuma lugá no ta korekto òf e ta korekto. Mi ta kere tipo di desishonnan aki di astronómiko ku ta bai afektá e pueblo den su saku i famia di tur hende di nan famia tambe ta bon pa splikashonnan bini públikamente den prensa i na televishon live kaminda ku e pueblo atraves di tempu ta bai komprondé i no awor aki so ke la subi mañana djus ke ke ba tambe ta kere ta bon pa e pueblo keda bon informá kaminda nan por duna informashon na pueblo mirando paso nos haña splikashon awor ku ta tur bia ke bari subi di nos ta subi tin bia ta ba anto tur bia ke ba di nos ta subi tambe ta bai ta subi. Ke men den tipo di kuadronan e situashon aki mi ta kere ta bon pa komunidat haña splikashon bon kla na tur televishon kaminda nan por sigui e desaroyonan aki. Un deadline riba mesa pasobra awe nochi ta bai tin un reunion di sierto sindikatonan einanan anto nos tin ku tene kuidou pa desishonnan no kai kaminda ku nos tur lo bai sufri e konsekuensha. Ke men un bia mas mi ta pidi gobièrnu e indulgensia i mi no ta kere ku ta kosta kosta nan nada pa nan harma un rueda di prensa awor aki ku e spesialistanan òf ekspertonan ku por splika e koi. Anto bin habri aki nan, no tin nada di skonde, bin splika lokual ta pasando. El a duna di konosé ku kisas ta kambia òf en todo kaso e kombustibel ta keda adaptá pa promé di yuli. Lokual ku nan a pone ora aki e subida mi kier sa di 29 sènt i lokual ku nos a mira na Curoil aki nan ku no tin nada korekto ku a tuma lugá den e kontamentu di e preis pero un bia mas nos ta sierto lidernan aki nan responsabel pero e geruchtennan ku ta bin di nos miembronan i di e komunidat no ta fásil ku nos lo por bai Konvensé nan ta p'esei nos ta pidi pa nan sali públikamente pafó na televishon duna e splikashon kaminda ku pueblo por haña oportunidat di mira i komprondé kiko ta pasando. Naturalmente nos tambe ta hasi uso di kombustibel i nos tarifa ta basá riba e punto aki i foral riba e hecho ku siman pasá nos a tin un reunion ku minister i no a partisipá nos ni sikiera ku lo bai bin e oumento aki i nos ke sa ki ta bay sigui pasa awor i ta p'esei awe nochi nos ta bay reuni ku nos miembronan. I pa asina nos tambe fiha un posishon i nos lo informá tambe di tur informashon ku sa haña awe na Curoil pa asina ei nos wak ora ei kita e siguiente stap ku nos ta tuma. Osea semper ta bon pa join forces pero nos tin ku reuní promé ku nos miembronan i nan ta disidí ora ei kita e siguiente paso. Bon, nos ta ke un tarifa ku ta hustu ku nos tin derecho riba dje. No ta un fabor nos ta pidi. SOB a kalkulá kaba tarifa na 2013, kual nos no a haña loke nos tin derecho riba dje i awor aki nos no ta bay sigui soportá mas ku ta nos ta prefinansiá pasobra nos si no ta haña recovery di tur e tempunan ku nos a pèrdè kaba.